Ym mis Rhagfyr, rydym ni'n dathlu erthygl 14, sef yr hawl i chi gael ymarfer eich crefydd eich hun. Fe fydd rhai pobl ar ddiwedd mis yma yn dathlu'r Nadolig, ond mae llawer o bobl arall yn defnyddio gwahanol wyliau crefyddol, enghraifft difalu neu id, ynghyd ag amrywiaeth arall o wyliau crefyddol. Felly hoffwn i chi fel dosbarth neu fel grwpiau bach i ymchwilio'r gwahanol fathau o ddathliadau sy'n cael ei ddathlu ar draws y flwyddyn ar gyfer gwahanol grefyddau. Felly, falle gallwch chi feddwl am beth yw'r digwyddiadau allweddol ar gyfer gwahanol grefyddau yn ystod y flwyddyn, a gallwch chi rannu'r wybodaeth yma gyda'ch dosbarth neu'ch grŵp. Hefyd efallai hoffwch chi greu gwahoddiad ar gyfer un o'r digwyddiadau yma, neu efallai hoffwch chi rannu'r themau allweddol neu beth sy'n digwydd, a beth sy'n bwysig i bob crefydd. Efallai bod gennych chi amrywiaeth cymysg o ddisgyblion yn eich dosbarth, ac efallai bod nhw'n hapus i rannu eu crefydd a'i profiad nhw gyda chi. I ni croesawu i chi rannu'r gwaith yma gyda ni ar Twitter, sef @compplantcymru, ac edrychwn ymlaen yn fawr i weld eich gwaith.